kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang 10:41 in the morning. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Tando ay ginto, ibang ginto. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rheuma. Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben. At ibalik ang happy YouTube channel now. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makiklaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay manalo. Mga tugang, good morning po sa Indo ka boss. Welcome back sa programa. Unyan po ang pagkaaga. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Ako po si Mardela, daing iba. Salit sana. Pero tiyan, welcome back sa programa Aramon Yato. Dahil na po ito magparahali pa. Diretso na kita sa mga istorya at naigulang po kitang 10 minutes para po sa programa dahil pag alas 11 papasok po ang DNR sa indang boses, kapalibutan ta at amanan ta. Kontra na po ang report. Tali po dyan sa luwas. Nasa linya na ang mga pag-iriba. Inuto niya to si Hans Galero. Hans, good morning. Please come in. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag pamanyatong informasyon, daw at tapos na ang borotohan ang mga lokal na opisyales sa probinsya Canalbayan ay proklama na kan COMELEC and Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV as in NAMFREL na yaon digdi sa probinsya Canalbay daiman gira rin nagpupuknat sa pagmonitor kan mga naglalaog sa indang mga datos. May kinaaraman digdi sa nangyaring national and local elections 2022. Susug sa latest na informasyon na pag-araman kan DCGB News, gikan sa nasambitan ng organisasyon o kaya grupo, nasa 90.83% na sinda na nakapag-monitor ka na mga nagralaog na boto ka nakalihis na Mayo 9, 2022. Siniguro ngunyan ka na PPCRV sa pangingenot ni Reverend Father Eric Martellano ang pamayo ka ini na matutok sinda sa kung ano man ang magiging resulta kan na pagbilang maninda kan mga boto nagralaog gikan
gikan sa COMELEC asin man sa manlain-lain na voting centers di sa probinsya kan Albaya. Sa ngunyan sinabi man ka na PPCRV asin kan NAMFREL na sisiguraduhin ninda na talagang mahihiling kung in kaso man igwan ni na mga discrepancy o kaya impropriety di sa nangyaring eleksyon. I-report man tulos ninda ini asin ipapaabot sa publiko para sa magkakanigong aksyon. Yan tabi Sir Mar, anong informasyon, Ans Galero, DCTV. Thank you very much, Hans. Yan, nastando, hali man dyan sa luwas. Paggali kay Hans, di man kita kay partner Alarmayo. Partner, please go ahead. Yes, partner, mas nangingidit mo niyan ang ibang taga-Kapitolyo Provincial kaysa sa mga taga-City Hall dahil kan posibleng mga balasa na mangyayari pag-abot kan Hulyo sa pagtukaw kan new Governor-elect Noel Rosal. Ngunyan sa monitoring kan DCGB News digdi sa Kapitolyo, may ibang department head na sabi gusto na bayaan ang posisyon, mientras ang iba bigay nga man na magkaiguanin koneksyon kay Governor-elect Noel Rosal para dai mapeligruan sa saindang pwesto. Siring man kani ang sitwasyon kan ibang empleyado magregular, casual na empleyado kan Kapitolyo, at iba ready na sa posibleng mangyayari sa sainda na mapiliguan lalo sa mga casual na pwedeng mahali sa trabaho, mientras na ang iba nagbuburo-baralingbing naman para mamantener ang saindang trabaho. Yan ang sitwasyon ngayon digdi sa Kapitolyo at taliwas naman ini o kabaliktaran ini sa sitwasyon sa City Hall taranihon man sa nabagay ni aro sampangan na kumbaga sa City Hall Mantinido. Ay, dati sana Kabagay, pag OJT ka, di OJT ka, kung job order ka o kaya casual ka, pag nagtapos ang termino kan nag-appoint sa imo, tapos ka naman. tapos ka na. Yan. So, na. Dapat ako unta na yan. Now, pag-abot naman sa mga department heads na mga regular, diyan siguro ang hiling unta, pero garo, bako man ura-urada na sa salidahan. May mga proseso man iyan. Adalan man kimaray, kung ikalimbawa, akma ka dyan sa posisyon mong iyan, natairoong ka man. Iyan, Kung maray man ang performance mo. Iyo baga. Pero kung nagpara comment ka garo, baka Iyo baga, division ka nagwa para comment. baka kung nagpara comment ka, ay baka mali dyan. Mas maray sa itong no comment. No comment. Ako minsan nagkakadubli pa. Wag kung silong ralaban nila. Kaya magkabutante. Send ka ngaya. Undecided pa ngaya ako. Iyan, taan sistema ba pagkabot sa lokal na gobyerno? Dahil ka man tatangkason kung regular ka. Pero, protektado ka kan, civil service. ang sweldo mo na man mababawasan. Kaya lang, ililipat ka di posisyon. Pwede kay floating. Arap ka Depende sa executive mangyaray. arap ka nangyari kay Doc Nuts. Naramdaman na si Doc Nuts. Kumusta na daw si Doc Nuts? Pwedeng makabalik si Doc Nuts. Dahil ko naharap kayo si Doc Nuts. Tabi partner, yan ang sitwasyon. Sa monitoring ka digdi sa may Kapitolyo and including digdi sa City Hall. Alarmario, Albay District, thank you. Thank you very much, partner. Mientras tanto, kunin naman si Lumens por si Marcena. Hari dyan sa luwas, partner. Please come in. Nagmumotor. Nagmotor si partner Lumens. Ayan, wala. Yes, salamat tabi, partner Mar. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta. Sa iman kiraray pipok natan kan Legazpi City Police na magkondusir ni na mga manlain-lain na uplan sita sa mga manlain-lain na strategic location digdi sa syudad kan Legazpi. Ano yan? Oplan si taparte kang Comelec checkpoint? Roger to the tabi, Sa partner Mar. bagay, hanggang June 8 pa kaya ang kunyan, ang tapos kang ganban. Oo. Initabi partner Mar ang nanotarang kan DCGB News day tayo na pagunambitan tatiba ado dakol naman na mag-aratras digdi na magpasiriring. May natitipon. May natitipon ng mga motor na eh. Ay nagkakatiripon nga ni duman sa inutan. Ano na kung adjustable lang, nag-iro ang painutan. Oo.
sigon man sa mga kapulisan na nakaulay niya to kan nanotarantay ning Comelec checkpoint, iniparte man lang daw kan pagdagos na programa kan Legazpi City Police para tubudon ang kasuguan sa Indakan Comelec tay implementar talaga anaw ng bitan ng bagay na gun ban. Magayon nga ni Digdi Partner maray man ang approach kan mga kapulisan basta kumpleto ang papilis. Buday ka man magkakaigot si kompromiso sa ano na ini o sa mga pagtataunin mga citation, mga manlaylay na citation ticket, arog kan kung may problema sa rehistro, may problema sa lisensya, an abiso ninda kung dahil kumpleto kayan, dahil na mo na magmaneho sa ano na ini, sa highway. Buda sigun man sa sainda, iniparte man daw, dahil daw kay ni mahandalan publiko, dahil iniparte man ka na pagsiguro kan kaligtasan kan publiko na dahil magproliferar ang mga manlain-lain na mga bakuman na dokumentadong mga badil na pwedeng gamiton sa krimen. Kaya ang pangapunan ninda magpartisipar digdi as hindi magdurulag ta sinda man daw ang iba nga ni daw pag napatakirunan pipalagpas na sana basta maging maray sana ang approach sa sinda daw nagiging maray man asin ng tugon sa inda ng GAD ka na Albay Police Provincial Office iyo ang itulirar ang maximum tolerance of patience. Pero pansin mo, bakit concentrated sa motorsiklo? Ikwaman partner Mar, nagka-uning na iling tadig di sa sarong Comelec checkpoint, nag-check Tigparaman. Auto, tapos mga pampasaherong jeepney. Ang auto, piling doon na doon. Kaya lang, dahil man sila pwede magkap-kap, saka dahil man sila pwede magbutingkay kaya eh. Aday man. Purely, ano man lang yan, visual search. Oo, kung halimbawa, ang pinagkikipon lang ninda, agadon sa lisensya, agadon sa papel kan rehistro, pag na-identify na ngaya, ano man ini, tultul man ngayon okay man, dahil naman ki problema. Yan. Kunya nagaro yan. Party, kasabay na kan iba pang klaseng checkpoint. Kapag Comelec checkpoint lang yan, dahil man pwede magparagad na kung ano. Roger to Search that. man sa nasinda, iling man sa nakan mata, visual search man lang yan. Pero kung implementer nanda itong manungod dyan sa mga warang lisensya, mga warang ano, talaga, pig-agada talaga. Roger to that. Buda, so, mga bago-bagaan motor, an abiso man kan kapulisan, kung igwana nin inisyong plaka, ilaag na tulos, tangani ng marayan na pag-identify man ka na mga motorsiklo. Ito ba, pag bagong motor, nakulon kang kapareho, Yan. ngayang mga sampulo kamong rinilis, pareho ang plaka nindo. Roger to that. Correct. Temporary plate, ano? Ayan, okay. Di, padagos na yan, padagos. Padagos yan, partner Mar. Day man ni pinagod ng bitan kung nuari naman ni Mari Sumer, pero sa mga strategic locations ni Gisa Legazpi, padagos hindi kayan sa pag-implementar. Wala pating oras yan, no? Anytime pwede silang magkondukta hanggang Banggi. Yeah, titaon man pati na talagang so mga bising oras man. Rasaur. Pasahor. O kung kaya, so talagang na mo pinaglalauman na ma-checkpoint sinda. Yan. Roger, so yan tabi partner Mar, ang mga dagdag pang istorya, halidigdi sa luwas, ako po, si LBB. Thank you very much, partner. Ang sekreto dyan, para dahil ka mapingyente, dahil ka magrabas na dahil kang kompletong lisensya, rehistro, ansa mo pati mga ilaw, asin iba pa. At saka dahil ka nang magkarga ng kung ano-anong mga bagay-bagay dyan na pigbabawal, pasagod mo yan. Ha? Kung dahil ka man sa nang exemption kang ganban, baka madiskwido ka pa. Baka lang yung kulong, kundi pati na pagka-disenfranchise mo, dahil ka na pwede magboto, dahil ka pwede botuhan because that is an election offense, criminal yan. Ha? O, kaya ingat na lang po kita. O paano, mga kapatid, iskeda na kita sa programa. Thank you po and God bless. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng